Iintshijilo, challenges. One thing that I picked up ukuthi in my journey of embracing culture and diversity with pride, I've encountered challenges. Iintshijilo zihlala zikhona wena nabekhaya. At some point you feel like you don't belong in certain communities ngombana wakho umbono uhlala uhlukile, wakho umbono unobusalukazi nobuqhegwana. Navane basitsho ngamagama endleleni, hayi, bathi sibukhethi khulu, kodwana ngingathini nawaziko bona into yenzelani, nawusaziko isiphiwo sakho, nawuwaziko amandla wephimbo lakho, uzokwazi bona kuba yini ezinye zezinto uzenza ngendlela ehlukileko kunabanye. Vele-ke ephasini apha sikalethelwa bona sizokwenza into efanako. Ngizithandela isikhethu, ngenzeka bona wena uliNdebele, awusithandi isiNdebele, yoke into eyenzekako ephathelene nobuNdebele uyirhatsha ngehlabathi. Yindlela yakho, uzikhethele, uphila impilo ehlukileko kunabangani bakho. Nje-ke showcase iintshijilo vele uzokuhlangabezana nazo, kodwana let me tell you something about choosing a route of embracing culture and diversity with pride. Uyasinda entweni zomhlaba. One thing about ukuthanda isiko nokupractice isiko kukobanyana uzisindise entweni eziningi. Isiko liyakubutha ngoba nawukwazi ukuba litlawana, ube lithelerina nofana ube lithari, kodwana ungazwisisi bona engigabeni lapha umntazana eNdebele kufuze bona aziphathe njani. Ekuthandeni kwakho isiko kula uzokuthola khona bona ngilitlawana, ngineminyaka eyi-14 neminyaka eyi-13, uzokuthola bona esigabeni engikiso lesi nasi indlela emdele ngiziphathe ngayo. Ngitsho kungaba neentshijilo zokuthi abangani bakho bayakuhlanukela ngombana wena uthanda isikhethu, haye, kuthiwe ubukhethu khulu, but just know ukuthi kunezinye zezinto ezizokuphunda, zingakuphundi ngoba azikufaneli, zikuphunde ngoba it's the universe trying to save you from certain things. Angikhulume ngami, ekuthandeni kwami isiNdebele, ekuzikhakhaziseni kwami ngesiNdebele, ngisinde entweni eziningi ngombana ngizithole ngaphathi kwamahlangano whereby I get to be fully myself, I get to meet abanye abafana nami. Nje-ke nawuya ngomnqopho ukuthi ufuna ukuyokufunda, nawe singakubutha. Umuntu ukuzibabalela, umuntu ukuzikhethela bona yena ufuna ukuzonga ngendlela enjani. Simnandi mara isiNdebele, eyi, ningangibangisi umara, kodwana iye, simnandi.